Sekarang juga, karena Bulek mau mengadakan pertemuan dengan Nak Plungo, membahas perihal tentang pernikahan Nak Plungo dan Nak Sari. Semua ini sebenarnya bisa selesai dari tadi, tetapi menjadi terhambat dan tertunda karena kedatangan Mang Dharma. Nyuwun sewu, Bulek. Tapi kan Bulek yang nyuruh Mang Dharma ke sini tuh. Saya boleh nggak dagang di sini lagi? Boleh. Masih banyak lapak yang kosong. Bilangin ke teman-teman. Ya. Ya, kamu bisa ngisi lapak kamu yang dulu. Siap, Bang, siap. Alhamdulillah, situasi sekarang sudah kondusif sejak ada Abang. Alhamdulillah. Jangan lupa panggil teman-teman yang lain. Ya. Suruh isi lapaknya yang Baik, dulu ya. Ya, siap, Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Udah selesai Mang Dharma, matur nuwun ya. Cuma gini aja, Bulek. Ada masalah? Kok sih, Ki? Mang Dharma mau baju koko. Bulek mau kasih saya baju koko. Ya nanti saya kasih. Baju koko, Bulek. Kasih hasil ukurannya, jadi nanti sepulang dari sini Mang Dharma bisa beli bahan sama jahitin di tempat lain. Ya sudah gitu aja, Mang Dharma boleh pulang. Wi, lu bener-bener ya jadi perempuan. Wi, ingat umur lu udah banyak. Kagak takut lu berdosa. Kesian tuh sama Mang Dharma tuh. Jauh-jauh dateng cuma begitu doang. Gila. Sudah baca deklamasinya. Mak, saya kasih tahu. Dari tadi itu saya nyuruh Mang Dharma buat pulang, tapi Mang Dharmanya ndak mau pulang. Karena dia merasa nyaman. Kalau emak ndak percaya, biarkan emak mendengar langsung dari bibir Mang Dharma. Ayo Mang Dharma jujur, Mang Dharma nyaman toh di sini? Bilang sama emak. Nyaman, Mak. Nyaman. Mang Dharma betah toh di sini? Bilang sama emak. Betah, Mak. Betah, Mak. Waduh, bener-bener lu nyari penyakit lu. Apa? Oh. Udah Mak, ndak usah didengerin. Kemarin dia lupa check up. Ya udah kalau mau pulang. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bulek. Waalaikumsalam. Is. Ismet, Bu Ani. Ya. Lagian kamu gimana sih? Ah, kalau udah tahu makanannya pedes ngapain dimakan? Dihabisin lagi. Nih. Kan Bu Ani udah capek-capek beliin gado-gado untuk saya. Ya saya makan. Terus Bu Ani bilang suruh habisin. Ya saya habisin. Ya ampun. Terus kalau misalnya saya nyuruh kamu terjun ke jurang, kamu terjun gitu? Bu Ani tega banget sih, dah. Saya kan lagi sakit perut ini loh, Bu Ani. Biarin. Minum tuh. Makasih, Bu Ani. Sama-sama. Ya ampun, udah tahu panas. Bukannya ditiup dulu, main seruput aja. Gimana sih? Nggak cuma panas, Bu Ani. Tapi masih banyak ampasnya. Lagian kan Bu Ani sendiri yang suruh minum, ya saya minum. Salah lagi, Kamu jadi orang pinteran dikit dong. Kalau saya pinter udah dapet debibah, Bu Ani. Syukurin sakit. Kok Dek Fatin lama sekali ya? Aduh, jangan-jangan astagfirullahalazim, jangan sampai. Tadi sih cuma nganter barang aja, Wan. Iya, tapi kok nggak sampai-sampai? Mestinya kan kalau... Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Uti, kenapa lama sekali? Ana khawatir, ana cemas. Uti, kenapa Uti bawa kotak madu itu sendirian? Tidak apa-apa kok, Farouk. Saya bisa bawa sendiri. Lain kali kalau butuh pertolongan langsung telepon Ana. Ana akan segera meluncur, ya. Ayo mana? Tentunya. Ya Allah, Alhamdulillah ya Allah, tidak terjadi apa-apa sama Uti Fatin. Terima kasih ya Allah, jagalah selalu dalam lindunganmu ya Allah. Amin, ya Allah. Uti Fatin, Uti Fatin. Amin, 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 ya Allah, amin, ya Allah. Amin ya Allah. Sekarang juga karena Bule mau mengadakan pertemuan dengan Nak Plungo, membahas perihal tentang pernikahan Nak Plungo dan Nak Sari. Semua ini sebenarnya bisa selesai dari tadi, tetapi menjadi terhambat dan tertunda karena kedatangan Mang Dharma. Nyun sewu Bule, tapi kan Bule yang nyuruh Mang Dharma ke sini tuh. Apa iya? Nggak usah mbate. Enggak Bule. Telepon Nak Apoy. Sekarang. Nanti ketika pedang naga puspa sudah jatuh ke tangan Arya Dwi Pangga. Oing. Oke Bule. Makasih pisannya Kang Apoy atas masukan dan sarannya untuk lo. Sama-sama, Ngok. Kang Apoy, punten, Bang teh mau nanya. Kang Apoy teh asa perasaan teh nggak pernah ngaduk kopi. Oh, sengaja, Ngok. Sengaja kenapa? Biar manisnya di akhir. Maksudnya manis di akhir? Gue udah trauma sama yang manis-manisnya di awal. Itulah pernikahan. Aduh, eta pisan. That's cry. Sempre, Kang Apoy. Bentar ya, bentar ya. Kang Apoy. Ya. Assalamualaikum, Yan. Longo. Ini bocahnya ada di sini sama aku. Nak Apoy bilang apa? Katanya Mas Plongo ada di Genjing Bule, tapi mau langsung ke Makmur. Nak Apoy, tolong bilang sama Nak Plongo suruh tunggu di situ soalnya Bule mau ke pasar Genjing sekarang juga. Assalamualaikum. Iya, Bule. Matiin. Bule siap-siap dulu. Oke Bule. Kalau yang merah itu berapa ini? Yang merah? Yang merah, yang merah. Berapa ini? Adem kok bahannya. Kalau yang merah juga sama ya? Sama semua. Mungkin Bang Opi lebih dipercaya sama Diki. Bukan apa-apa, Bang. Saya takut terjadi perpecahan, Bang. Karena anak-anak mencurigai Nina dan Diki, Bang. Seharusnya kita bersatu. Nanti gue coba omongin sama Diki. Bang Opi sebenarnya udah tahu siapa itu Nina. Apa bisa dia percaya, Bang? Sejak Rohmat di sini, Nina itu menjadi orang kepercayaannya Rohmat. Bahkan lebih dipercaya dari Kohoreng, Bang. Dan saya takut, Bang. Anak-anak mencurigai Nina itu antek-anteknya Rohmat. Kemarin-kemarin si Nina jadi informan si Diki. Makanya dia mencoba dekat sama Rohmat. Kelihatannya begitu, Bang. Tapi kan kita nggak tahu apa sebenarnya yang terjadi. Woi! Lepasin!